Wawqi Mañito, buenos días. Imanallati pakarishkanki kunan kay sumak tutamantapi asha medio chiri chirilla karka, pero yallismunimantaka ña asha calor shamushka yachi. Wawqi Mañito, buenos días. Wawqi Pablito, Dios lo pague, Dios bendiciachu, kambo colaborashka ashtawan, kambo kawsaypi carruwata kuchu, kullkiwata kuchu, achkatami agradecini, kan shamushkanki tayta Amitota alabankapu, hatunyachinkapu, pagui wawqiku, kanpish allilla shamushkanki, Dios cuidamushka, nishpami kantaka Dios lo pague nini wawqiku. Allimi kan wawqiku, kaywanka maymi maymanta viajakunkichik, ima may llaktamanta rikunkichik. Chambo ladomanmi rigrinchik, imashti llaktami. Marcopambam. Ah, Marcopamba. Marcopambaman rigrin chaypi yaku, chaypi salun, chaypi tukuy bonito aire libreta rurankapak, tayta Amitota alabankapak. Allimi kan wawqi Mañito, shinashpaka Yaya Dios muni tukuy imapish kashka kachun, ñachu. Kanllachu rikunki o libre familia? Tukuy pastorkuna, comuna, Guayaquileñokuna, Guayaquil pastor libre, Dios lo pague, colaborashpa tukuykunami shamushka, tayta Amito kari kushikunmi, ñukapish kushikunimi, achkata wawqiku, Dios lo pague, kan shamushkamanta wawqi Pablito. Allimi kan wawqi Mañito, ñukapish kay ratoka nishun Guayaquilpipish tiyan ñukanchik llaktamanta pani Rosa Tuasa Chimbolemapish paypak samidito wichkarishkamantash ñukash chaypi karkani asha tiemposta, pero chaymantaka enseguida shamushkani. Payki wawqiku, Dios Chayman rishpa kutin rina kani kutin chaypi tigra kutin compañankapak kutin paypa aychitata chinga Payki wawqiku, pani wawashna samarishkani, ñukanchik achkata llakirishpa tayta Amitotami ña hatun wawqi pastor wawakunata mañarkanchik wawqiku, Dios lo pague, y kayman ashtawan Dios, kawsak Diosta alabanamun shamushkanki pagui wawqi Pablito, nachu? Allimi kan wawqi Mañito, wawqi Antoñito, buenos días, imanallatik kanki kunan kay sumak tutamanta, mayman rikunki tantarishpa ima, ima mama llukshishkachakun, ima imatik kan wawqi Antoñito? Pagui wawqi Pablito kantamushkamanta, mana mana mamachu llukshishkachu, sino kari ashtawan kari tayta Amitota alabanamun, hatuyachinamunmari invitawarkanchik, chaymanta tukuykuna rezo nishpa llukshikunchik wawqiku. Y agradecido kani kikinkunapish shamushkamanta, tantanakushkamanta, Dios lo pague nishpa wawqi Pedrito. Allimi kan wawqi Antoñito, y kanllachu rikunki o kanpak tukuy familia ima churi, ima nuera, ima tukuy rikunkichik. Tukuy libre wawqi, mana sakirinchik ni shuk, librekunami wasimantaka llukshimupanchik wawqi. Allimi kan wawqi Antoñito, ñachu kunan kay sumak tutamantapi ñukanchik wawqi Pastor Franciscopish pay kay rato shuk diálogopi kan ñukanchik wawqi Francisco Muñoz. Buenos días wawqi Pastor, imanallatik pakarishkanki? Kan ñukata shitash shamushkanki wawqi Pastor. Bueno, hermano Pedro, Dios bendiciachun, kunan kay tutamanta, alli tutamanta kikinpi chayamushkanki nachu wawqi. Allimi kan wawqi, kanpak mandashka shinata paktachina karkani. Pushamushka y alli chayamushkanki, Dios kanta pushamukpi kaypi tantanakushkanchik nachu, shina kakpi. Kunan kay tutamanta, kaymanta ña tantanakunchik tukuykuna llukshinkapak, con gran gozo, con alegría, tantanakushpa Yaya Dios wawkikunaman rimashka lugarpi tantanakushpa sumakta kunan punlla kaynankapak nachu. Me alegraré en el Señor y también tukuykuna ninchik chay mismo Diospi tantalla ñukanchik llakta wawkikunawan, mashnalla rikkunawan tukuykuna shuk yuyaylla tukushpa kaynankapak wawki Pedro. Dios lo pague, Allimi kan. Kikinpi chayamushkamanta, achka pagui, achka pagui, Dios kanta bendiciachun. Bueno, ya Dios munimuntaka nishun kan nirkanki, rina kanki, visitana kanki nirkan, rirkani, chayarkani. Kutin ña wasituman ña, ña punkuta wichkakrin, shuk noticia ña chayarka, por favor, ministinchik niji, kutin tigra rina karkani. Como que pastor nirkanki, chinami tukushka, pasan nikpika ña rirkani, bueno, kan nirkanki taytamito mañashpa, alzashpa, tukuy ruranki, chay washa llukshimunka nirkanki, chayta ña paktachishkani, wawki pastor. Bueno, pagui wawki Pedro, y alli trabajota ruramushkanki, Tayta Dios kanman recompensankami, y alli nini wawki, felicitani, y kikinpakshi trabajo seguramente. Muchas veces ñukanchik sociedad ministin kanpak apoyo, ñuka apoyo, y como Diospaj shimita riksikkuna kashkamantaka chay shina huyaypi imashinapish ayudanakuna kashkamantaka chaymi alli kan. Y Tayta Dios kanta ashtawan ñawpaman pushachun, tukuy kanpak familia, wawakunapi Dios kan bendiciachun wawki Pedro, pagui ninimi kan chay trabajashkamanta, achka pagui Dios bendiciachun wawki. Pero nishun Guayaquilpi nikurkakuna están fracasados nikurka ñukanchikta mana kashna shina achka tantanakunata mana paykuna crikuna yachirka. Ñuka nirkani con el poder Dios kashunmi rishunmi nirkani. Pero ñuka nirkakuna hermano Pedro dijo están haciendo muy mal nirka imamanta nirkani. Chika kay rato kan momento de duelo kaypi kana kan pastor kaypi kana kan pushkuna tukuy kaypi kana kan nishpa ñukata reclamarkakuna ñuka nirkani pero mana chashna kan pero nirka ima nishpa mana 3 dólares de pasajeta perdi tukunkichik y kaypi kana kankichik nishpa ñukata nirkakuna. Pero ñuka nirka no, según Dios shimipi ninmi lo que es cosa de Dios, primero Dios, luego lo que es hacer nishpa nirkani. Bueno, shuk partepi razón y shuk partepika ñukanchik charirkanchik shuk compromiso punta lugarka Dioswan chay washa ñukanchik kanuwanpish y razón mana yachanchik kay shina ima llakikuna tiyarata pero ñukanchik cumplina kanchik compromiso con el Señor y ñukanchik kanuwanpish y ningún momento ñukanchik mana kanchik fracasado. El fracasado es el mismo enemigo, el mismo diablo, hermano. Entonces, a veces runakuna rimarinchikllami imatapish, pero Tayta Diosta mañashun paykunamantapish y ashtawan kunan punlla kari chay lugarpi kashun, siempre Diosta ninkapak subiremos hasta las últimas cimas y la cima donde hallaremos victoria, donde hallaremos la gloria, donde hallaremos la misericordia de Dios, hermano. Muchos a veces pensamos quedar en valles donde la sombra de la muerte que está estorbando, pero nosotros debemos ser más que vencedores, buscar a las cimas más altas, porque la Biblia está marcada de los montes más altos, donde los siervos buscaron montes más altos y allá encontraron bendiciones. Y hoy, ¿por qué no también buscar esos montes más altos y ser bendecido? Y nosotros, y usted y todo el pueblo, donde buscamos, seremos bendecidos para la gloria del Señor, hermano. Amén. Chashnami kan. Bueno, wawki pastor, bueno, kashna shina parlanakushkanchik, ñachu. Nishun kay lugarmanta may may lugarmanmi rishun kunan kay horas kañallachu llukshishun o demorashunri. Ñuka nirkakuna las 7 en punto o 7:30 mana chayashpaka kan solomi katin nikpi ñuka demasiado susto shamurkani, pero ña 9 de la mañana tukun, pastor. Así es, hermano, pero lamentablemente nos expresaron de esa manera, pero aquí en este lugar todavía estamos aquí. La razón cual siempre somos poco cumplidos nosotros, pero igual, con la voluntad de Dios, esperamos llegar a ese lugar donde Dios ha separado, pues, y que ese lugar sea de bendición y juntamente estar en ese lugar para la gloria del Señor y que este día, no sé el lugar, no me recuerdo el nombre, pero asunto que vamos a llegar a ese lugar adecuado, hermano. Ah, Guayllabamba nin kaymunka, Guayllabamba, no sé, pero ñuka yuyashkani Guayllabamba Quitopi tiyan, no sé, pero kay lado tiyashkata mana yachashkani, ñachu wawki pastor, bueno. Riksishun, kashun, ima horas ñukanchikpish nishun, Yaya Dios apakpipish algún hitota planta sakina kana kanchik, ñachu. Amén, amén, hermano. Bueno, gracias, hermano Pedro, por este reportaje. Y así, ya hace transcurso de breves minutos nos saldremos de este lugar. Y también gracias por la presencia de nuestro hermano Pastor Alberto Chuma, también quien está honrando con la presencia. Y ya hemos unido, estamos aquí. Y también con un hermano que era un entrenador de Quinto Guayas también que nos acompaña. Y también juntamente vamos a salir para la bendición de Dios. Gracias, hermano Pedro, y Dios bendiga. Dios bendiciachun, wawki pastor, kunan kay sumak tutamanta, pi kashna kashna shina charishkanchik, ñami charinchik, 9 de la mañana, 2 minutos tukukpi, kashna shina kay asha entrevistasta rurakushkanchik. Ñukanchik wawki kaypimi kan, pero mana yuyarini shutita. Buenos días, wawki. Mejía yuyachinki, ñachu wawki. Buenos días. Paylatimi kashkanki, mana yuyakunkashkani, pero aunque sea, nishun sombrerollamantapish riksishkani, ñachu wawki Mejía. Mana ñawipita mana riksishkankichu. Pagui wawki Pedro y kunan kay tutamanta Dios pagui nipani. Kashna shina Tayta Amito Señor entendinkapak, yachankapak, punta alabankapak. Kikin wawkikunapak llaktawanman shamushkani, tantanakushkani, Dios lo pagui nipani. Kunan kay tutamanta, nachu. Allimi kan wawkiku, pero según Diospak shimipi nishkamantaka, mayqinkunaka ninchik ñukanchik kay iglesiamanta, chay iglesiamanta kanchik ninchik, ñachu, pero Diospak nishun Apunchik Jesucristo crishkamantaka, shuk solo cuerpo, shuk solo aycha kashkamantaka, kayshumanta, chayshumanta wawki pani nishkami kashkanchik, mana ninguna diferencia, ningún cambiota mana rikushkanichu wawkiku. Pagui wawki Pedro, Dios lo pagui chashna nishkamanta, Dios podermunka tanakush wawki, Dios lo pagui. Allimi kan wawkiku, shinashpaka kunan kay sumak tutamantapi ña, ñalla cerca, ña rishun nishpami, Nikunkuna kaypimi kan ñukanchik wawki Pedro Aymi, wawki José Paca. Bueno, mana rimasha nishpa ña rikuna yachin, yaya Pedro ña carro wichiyagrin, ña asientomanta ña sakirimun nishpa wichiyaku yachin ñukanchik wawki Pedrito. Wawki Pedrito, buenos días, imanallati pakarishkanki kunan kay sumak tutamantapi. Wawki Pedro Tocayo, buenos días. Imanalla allilla viajeatarishkanki wawki. Alli allilla wawkiku, Yaya Dios munimantaka ña kaypi tantalla kankapu nishpa ñukapish shamushkani. Aunque ñukanchik kay rato Guayaquilpipish tiyan shuk panisita ñukanchik iglesia kay llaktamanta karka, pay panisita sama paypak sama wichkarishkamanta ñukapish chaypi karkani casi 2 de la mañana kama, paypak aychita alzankama Diosta mañash tukuy chay sakinkama chaypi karkani. Bueno, ñuka nirkani rinami kani nishpaka shamurkani llami kaypi kankunawan tantalla rinkapak. Yaya Dios maypimi paypak punto, paypak lugarta rikuchin y chay lugarman chayankakama. Dios lo wawki Pedro, asimi wawki kan tayta amito pushamushka chayamushka shamushkankichik siquiera shamushka ñukanchik wawki akunami yaya rikushpa kushikunchik pagui ninchik tayta amitotapish wawki chashnami kaypipish maypipish de repente tayta amito kushka vida de repente maypi mana yachanchikchu tayta amito kushka vida chinkarinataka wawkiku tikrapankichikmi kunan punllita ñukanchikwan siquiera acompañashpa kankunan tayta amito donta kushka shimiwata compartishpa willashpa kan tayta amito kushka wawakunawan ñukanchik tukuykuna punlla kan wawkikunawan acompaña kaymankapak tayta amito pagui nipanchik wawki Pedro. Allimi kan wawki Pedrito, ñukanchik wawki José Paca quiero nani uyachin kaspita hapishpa kayman kayman quiruwakuna kuyuchikun de repente may quiruwakuna lluqshikun ima quiruwa illak sakirinkiman wawki Joseku ama. Bueno, Pedrito, tayta amito Quiruwakuna illak alli shamushkanki ninimi, alli shamushkanki, alli viaje, Dios tukuypi wakichimushka, tayta amito poder Espíritu Santo bendicimushkanki, pagui ninchik, punlla, ñukanchik shuk kutin tayta amito agradecina, pagui nina, ya Dios bendicimushka llukshirina sumak kashka, oportunidades kashka pagui nini, tukuykuna tantanakushkanchik y kushilla kanchik. Watapi shuk kutinllapish kikin llakta, kikin wacharishka, kikin comunidadpi tantashka kashkamanta, y cuanto tayta amito tukuy tantanakushpa pagui nina punlla kashkamanta ñuka hatunta kushikuni, tukuykuna ña kaypi kashkamanta, pagui nini ñuka pastor Alberto, ña kaypi kashka, quizá ña ñuka pastor Francisquito ña kayna chayamurka, tukuykuna chayamushkamanta contento kushilla kanchik, wawki Pedrito alli kunan punlla Dios bendiciashka shina tukuyla sumakta kaynankapak nishpa ñuka batenta alli shamushkankichik y tayta amito cuidamushka nishpami kikinta pagui nini ñuka tukuy shunku wawkiku Dios pagui. Allimi kan wawkiku wawkiku kaypika nishun mana achka tiyanka nishpa nikurkakuna, pero ñukanchik yaya Dios munimantaka wawki Pachito, buenos días. Mashna persona de tiyanka por lo menos aproximadamente. Ya Diosta yuyarinkapak, ya Diosta pagui ninkapak, ñukanchik kawsaymanta, ñukanchik vidamanta, ya Diospa makipi minkarishpa, ya Diosmanta shuk shinalla, shuk yaya, Ishki carro llukshirin unos 35, unos 70, 80 personas, rishun más kashun. Guayaquilmanta shukkunapi shamushka pastor Alberto, que pastor Francisco, pastor Kishamu, Pedrito, tayta amito bendiciachun, kanpish shamushkanki tukuy familiakuna, tukuykuna shamushkankichik, nachu tayta amito bendiciachun. Dios solo paguinchik, ya Diosmanta kushikunchik. Dios solo pagui, wawki. Dios solo pagui, wawkiku, kashna shinami kan. Kunan kay viernes punllami kan, 6 de diciembre mi kan kunan punlla. Ñami 9 de la mañana 10 minutos ta charin ñachu. Chaymi kan wawkis, bueno, chashna shina kashka kachun. Dios bendiciachun, Dios solo pagui, hasta punlla kamachi.